ынтымағы жарасқан шаңырақ. Сол шаңырағымызды құлатпас үшін жазира даласын қорғай білген небір батыр бабаларымыз қаһарман халық болды деп ойлаймын. Қазіргі жақын болашаққа да сол батыр бабаларымыздың арқасында жетіп отырмыз. Небір халқымыз небір қиын қыстан бетерді өз басынан кешірді. Қазір біз тәуелсіз елде тұрып жатырмыз. Мен орынбасар Ерсұлтан, Тұрар Рысқұлов ауданы, номер 5-ші шағын орталықты орта мектебінің 5-ші А сыныбының оқушысымын. Мен ынтымағы жарасқан тәуелсіз Қазақстан елінде тұрып жатқанымды, өзімнің қазақ екенімді мақтан тұтамын. Елді бекем болған тайсалмай, ешқандай қиындықтардан, ешқандай қауіп қатерден, ешқандай құрбандықтардан тайсалмай, өзінің елінің бақыты, абыройы және бостандығы үшін күреске түскен қазақ елін өзінің көкірегінде көтеріп тұрып мақтан етемін. Бізді бесігінде тербеген отан, отан үшін аянбай еңбек етіп сүйген үшін сүйген.